Chadal chadal bai tongmani tabukle swnamnai selfie ko bokhorok bo thik thak khaimaliya bwla hwno. Tamo malik bo sir swnamkha swnamya ko hwno. O mora bo tam tam swnam hwno bike. Naisima naigra nai. Tai bisi sidok chikhak bai tuphurle kaham si. Obo nahani club star rok sasi khibangya. Swnamna hwnwi rwphaima bo tamo hai. O morno call no khaima naigra sinai. Hello? Bo jaga nwng tabuk ani bike swnamnani rwphaimani koi mas kakha sala? Nwng tabuk phaila? Al chal bike nugera nwng ani al chal bike. Der mas kwlai tongkha bwlasa, nwng sal jar paro biyang chai khe baikha. Seat sat wakhagwi morano. Thapa hai di tonikha. O morok tamo le se chabri rok ma ba. Le. Tamo le. Oi. Buphuru phaimsa. O, nwng khai tamo se ajago. Koi mas kwlai khe sala nwng ani bai. Kom no khable. Tamo khe bike chur si siniliya hai wngkha ani. 45 din si khable joto. Ano chadal bike no tamo agir phai borba rong rok kakya bwlasa. O wakhor sap chai khibi khe. Omo nagra nagra lak thang sa. Buphuru phaiba. Uskak. No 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 le do se an bwkhra tlang hwnkhe. O sikri sap sa sa. O lebar rokno tangkha borok omo borok khe khlai bagya tar tar rohna bo khaya. Tamni lebar rok tam alada alada. Ni tai chairman bike tong lasa amkhai buphuru sa. Riwan ta abo al sal bai thik khai bigane. Ai kon tai ta 5000 rwi klang ta ga mani bagya paisa. O cylinder rok borok ma cylinder rok. Abo nini toki ni phang kari khe gede je je abo ang kisa khai rwano. Tamo Omor naha bini koi bai sai ko koi bai sai. Cheno O bearing hisab sabai kisa. Ona toki rang bai ang khai tonai ta oro. Hai khe wngya bwle, ano bansi rita, nwng bora ano mang bwthar tongkha ba omo. Haiya, buji de, nwng bo kisa alal chalal kok mang sai tongkha tamani. O seat se tabuk ani swlainani mojo mo thangana. Omo baire o hwnkhe muphuk bwsana hincha. Al chada. Nwng rang rwdi hwnba rang doi rwbaiya tamo khai tongkha omo kwcharwi hai. Ani agi noroni Pulsar bokhorok beng thangsa. Omo ta tam bokhorok ba. Wngnani la. Omo tamo adal chadal bokhorok theba bai khe. Nwng omo Hero Honda nukira. Agini Hero Honda khe belai kaham. Honda khe black crack mo kok se. Oro adal chadal bai bokhorok theber de. Oh. Ani re phai puri na hai mani de tongkho taise se phai ni nabo. Accelerator rok bo kore. Tamo bo check khainai hidi. Tam tar bai khairi khisa nang bo. Nahare. Tar bai khai khe bono sor bai khanane. Tam. O body rok sab sai. Ei adal chadal ani rang je nono baina klam rohor ja ang ja swnam sinai. Je mai khebang khuk lang ni ja. Nwng kisa buji di ta, nwng man der mas mukhe tang kable. Tai tam tong. 45 Der mas ge ani 1.5 lakh taka income khainani thango. Abo khangre o lebar rok bo sao tei koi din nang hwnwi. Abo kisa dogan phan cha pan rok khailai ta tam hwn. Ang khe bohok si kisa jala purang bongkha. Bohok jala purang no tala rwi tonani hindi. Khe cha pan khailai khailai. Tei jora kha kono usungmani. Ei manager no haiba ang belai khasi tangkha. Tam khine sa. Ang tei hingke janu ko bisa khanya. Nwng bo kaisa kuku bo kisa khe ano mang bwkha hamya twi tongo de, wngkhe rok khe cha chaba. Ang bo income khainang bole. Nini kaham ni lama rok tugui narak khabla ang bo. Oh, mahajon pura aswk ba. Pasta hoito na? Akhani, akhani kaham kai. Oh, nini cha order man buko. Hai tong swnam de. Bai ba ko man maya de. Khwnai diba samani. Buko kitam phaisa. Hai tong ta aswk dati tara hora nung. Bor thana baga aswk leda ko. Ano office tong mun koi bar san mun ang le. Agi ai ko sa thakya. Kaham no. He he mahajon babu. Ba ba kaham. Namo mo adang madang. Tau nung ma doro. Adang madang kenal. Yang tu mana? Itu sama. Tamni rang kerja. Tam rang. Tam khaksa khaksa rok sang kya bo. Bagi sala kya hote hai. Mahajon to te ang le lasi mai siang to. Ai to kai na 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 na. Mana hangai da. O tai kisa tai 10,000 tongmani. 5,000 ri ri dai. Kwchang kwchang man nwng ani kam complete khaina ba. Paina ble. Nini paina ble mahajon babu. Ini bahasa kare kaisa kok, kaisa kok tongo. Mane o ani adal chadal bike no nwng kaham khe swnam ta, tai sapta kaisa rok bising complete khe mano. Sapta kaisa bising complete khainani hwn tongo. Labour rok sao tai koi din nang sao hwnkhe nwng bo omo se asol blasa. Ang bo buji sapta kaisa rok bising pai rwjak dong hwnkhe. Aw. Omno labour rok tini phaigla, tini suti gla. Hwnkhe tai koi din bising paino omo kisa omo rwphai jati hwnkhe o manwi rok paimaya hwnkhe bahai no sani pocket bai mama hwnkhe nwng. Bujo abo to ani bo rang ko. Nogo line chaya le. Buino halwa ri rijak kha ta do ani rang bo. Omo kisa 5,000 se pano na nango. Omo maya se bo hang ma kharap wng sino. Bwkha rok kaijak phuru tamjani bai duthar hwnkha adal chadal nangsuk kwpalo. Sana hwnwi. Bike slam phino hwnwi cylinder pipe khulugwi twlang phu. Khulugwi. Ai bo rohormani kun phan boino sikari kha bwla ano abo. Tei swnamo bo rang khwtang. Nwng bo nahari adal chadal. Ko khwna, khwna labour tini to phaiya, din din labour rok ni khwna phaikhe ko darin tar tarin khwna phung ai kheno rang rwphai di 5,000. Hwnkhe se ang town thangwi manwi pai tongkhe se airport iko labour rokno yaphar sinai hwnkhe se borok koi din bisingo kam complete khai sinai ta. Bujikha, bujikha, bujikha. Da aswk kok do. Thanglai. Aba ang thang khe mahajon babu thang khe do. Thangkha.